dam duk phi nga nong, heini ba u ye nong, mlai de hum to. Ishi. Ngal ni ya em tæ, pi mil tu. To, pi. Chem ni. Oh, skiat mai. Mana lai mi step tæ lim chabin le yung jo mo. Ta, pi. Inai tæ mu, ye lai kei ba. Am lai ka nong, ntæ sep ai mo ye nu ya ka. Dang kat ni su yoh ka lai kei, mstep ngui than den. Man em khon china de yoh ka. Oste tang nga yoh por rap ong oi be u phi. Lam yoh phi tæ, da ngat lai chong thong phi. Start pha phi. Dap phi lai phi, wei jngai ha ya phi nga. Kat hau poi chi yung dem tu dap mit bha. Hai, phi. Jeff, da mit hawan nei de. Phær hi, chruk nga tam da nong. Chruk gi wi so phær. Ma chruk phi le, ha jingskhet tæ wan ni dio bi pon nong. Jeff, heini le da hoi. Tæ mhoi mo li bo phi du poi yung. Kat heini le du poi yung hi onong, stu kat itu tæ. Ile mhoi mo sa chong phi, sa men tam phi. Nang lai phi wol nga. Oho, mboi. Kat ha phone sang yoh i klam phi tæ. Da biang hi ka nong, mem yoh nga mo. Tæ nga kwah o sa chong phi tæ. Oho, oho, mboi. Tæ lai phi tæ pat da met lik tæ da yoh ka. Man kam tu e da lai phi. Sa i wan tæ. Dok chong nga, chwa phi u lai. Man da poi yung nong, kan mo ha phi. E, da lai phi. Ye yoh ka bru, pait wei bun bru. Oho, la dam duk phi nga nong, heini ba u ye nong, mlai de um tu. Ishi. Ta dai ka tu. Phi, ye mit phi. Ilek am tæ mai, tang pait lem mem pait ko. Menduk tæ, mar tæ ka mar mar reply ko. Katæ le, chuk call ka dik ko. जिस नंबर से आप संपर्क करना चाहते हैं, वह अभी switched off है। कृपया जिस नंबर से आप संपर्क करना चाहते हैं, वह अभी switched off है। Mo, boi lut battery ko mai. Kai sa tæ, sa khmat, sa khmut tæ, dep call nga chi pet. Kamno chaleh ya tip u Jeff em jingmut e o. Lada ong de nga le boi o wan em jingmut e nga tang kajak. Tæ da man kam pynda sarom pynda ngai nga. Tangwa to kat tæ le e pait wan ka jai ne. जिस नंबर से आप संपर्क करना चाहते हैं, वह अभी स्विच्ड ऑफ है। कृपया कुछ जिस नंबर से आप संपर्क करना चाहते हैं, वह अभी स्विच्ड ऑफ है। Tip ya ki tu program tæ, kat off phone, switch off bai. Slem khai mo? Nadooh nai hi. Khih dem tu slai ne. Mo pan i khlat ko mo. Tip sne. Sñiaw mi nei step text message ka. Mem reply ko. Manda call nga dei call. Switch off bait ko. Hadooh kattæ le manda call ka dang switch off bait ko. Bait em leh bakla ngi ka nom tæ. Tip nga, chaw yow nai, mem sa leh bakla, yi yi le. Bo to na step na phone nga, bait lut battery se. Phone nga tæ no, wa di yow sngewsih bha me. Hoi, nang tut nang dep ra ka ko. Try try gian no, kam amas le yang. Ei, tæ try ma. O, da hoi am. Am re, ni try try da hoi se. Klam. Hoi mai. Ile kat phone phi step step lam hoi. Um em battery phone bai khian na tiat charge ka. O, tæ chino thi ko ka bai khian. Ka bai khian em charge ko, thiah ko. O, tæ yi the u pait ka. Samen um em bro. O, to. To i nga le wan stu tæ to. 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 Ki, mei him chabi ha yung dem tæ lai wai dukan mo. Ngai u lai tæ chong ma yom. Hon piam em charge ko. Wem em bru yang ka tu khana. Mo. Ei, chem ni. Tæ, pait mei lada man kamno kamno re, tæ contact nga. Oh, to, to.